Pescando en el Little Beer Time para ver qué nos sale. Bueno gente, esto fue lo que conseguí. Mejor que un Dragon Cannelloni. Mucho mejor que todas las cosas del juego. Muy bien. Tuvimos mucha suerte. Los voy a vender ya que son tan buenos que a mí me banearía. Así que sí. Este es el mejor de todos. Sí.